Yuav tham rau cov khub niam txiv uas koj mus xaiv txij xaiv nkawm na, koj mus xaiv tus nquag lub siab zoo siab ntev, ces tus no nws ntsej muag ruam. Mus kev ko taw ua khaub rhuab, tsis paub ib tug ntaub ib tug ntawv, ces tus no mas ho siab ntev nquag, coj zoo, ces koj tsis nyiam lub cev ntaj ntsug na. Tiam sis koj mus pom tus tod mas lub cev ntaj ntsug mas zoo nkauj zoo nraug, ntxim hlub ntxim nyiam, mus kev tus plhu mas tshiab khi xwb, tab sis mas niag siab phem siab nyaum, lim hiam tub nkeeg, ces yuav npav noj dawb xwb, tsis pab yus. Mas peb ua neeg nyob ces koj muab piv xam li uas tus tib neeg xwb mas koj tau ib tug txij tug nkawm, koj yuav tau tus me zoo zoo nkauj luag ntxhi, qhov ncauj mas laim pes lias, lub ncauj mas tham npaum nkaus qaib tsau qe, tab sis tub tub nkeeg, yam twg mas yuav npav noj ntau siv ntau tab sis tsis pab koj ua no ces qhov no yog qhov peb dhuav tshaj plaws. Tab sis peb ho nyiam nws lub cev ntaj ntsug, ho tus me nquag nquag yam twg los yam khwv tau rau koj nyiaj txiag los nws khev khem, kam noj kev haus los nws khev khem, tag nrho ua tau rau koj no ces tus no ho yog ib tug niag neeg uas koj saib tsis zoo nkauj tsis zoo nraug lawm, ib tug niag npawb npawb, ib tug niag npwb npwb, ib tug niag ruam ruam, tus niag mus kev tig toog ntaub ntawv los tsis txawj no ces qhov no yog ib qho uas tsis haum siab kiag. Kom peb sawv daws paub txog hais tias ua neeg nyob no ces peb yuav ua kom haum peb lub siab no ces peb yuav tsum tau ruam ruam los yuav tau mus kawm ntaub kawm ntawv, peb txawm tsis zoo nkauj zoo nraug los kawm kom yus txawj yus ntse, ho yus txawm yog zoo nkauj zoo nraug los yuav tau mus kawm txawj kawm ntse, tau kawm txoj kev nquag, kawm txoj kev ua thoo, kawm txoj kev nyiaj tau. Koj zoo nkauj zoo nraug los koj yeej muaj lub siab zoo thiab muaj lub dag zog zoo thiab, lawv yuav koj los lawv thiaj li paub hais tias tus no zoo tau txhua yam zoo, ces nqaij daim tawv los tseem zoo lub siab lub ntsws thiab. No ces qhov no yog qhov peb nrhiav thiab peb ntshaw na, ua neeg nyob ntiaj teb no ces ntshaw li ntawd na. Peb sib ntsib dua, peb sib ntsib dua na kwv tij Hmoob na, cov nkauj muam Hmoob uas nej hu tuaj nrog kuv sib tham nyob rau hauv Face nyob rau TikTok no na, sib ntsib dua.